हम लोग अभी ethnic village में आया। Intro तो यहीं पर शुरू हो चुका है। मंजिल कहाँ, कहाँ, ये ना पता, ये रास्ता ले जाए कहाँ, कहाँ, खुला आसमां, तारे जहाँ, मैं ढूंढता रहा, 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 तेरा पता। First Zeme YouTubers Meet North East India 2024, ziegene haimena ze reta de lei. Tei chumak suage, special guest benai pe kang te ze wang ze chi de lei wang a de ziegene. Zai YouTubers me nangnui du ngau lu si sang de lei, numai ge tebe rang ai de lei. Chuna anui gu programs tang rang ke ke gai ra. First Zeme YouTubers Meet North East India 2024, venue Ethnic Village, Haflong, Assam. Date 27 November 2024, 11 AM onwards, kacheu da. Anui gu special guest, Shri Isepeung Neume, Deputy Manager, Reliance Trends. Roga perai band ria, legendary, Zeme rune makai meram zat le tewchi be leu ko, zome keching gu lei. Le le tewchi na nang le tew ai du, ma du ma le tewbe ge, tew hap lei mi hangge, tew pai be kat lo ga. Zai chuna anui dai ra bai welcome speech, Azang Zelembe Kome President ne chuna pi tei le lau be rang ai. Special guest dai na anui naime, dai na pu team me. Aige wai ze bamme railang bu ge, misui da, anui ne anui gu program le tew zai ge wai bu ziegene. Anui gu program ze chuna, ne tu ze, luai mak tane ge haimena, tan mak ze bam wai da da zai anui gu members wangbe ze 50 plus la da, seu lu su du, changme kalangbe bam di, changme mi tam nge tew ze bam di, ziegene ge zena 50 chang mak lau, tai chang lau mi, chang mak lau mi. Aige anui gu secretary penai, aige assistant secretary, Manipur benai, Nagaland ne penai wang saibe, ziegene penai chu du misi sang ta da, special guest pe de bam ne sap lei ya da, chuna, anui gu members ne penai ge kera pe rabe ze. YouTuber ze da he, pa ne tew rai lang bria gu mi, chi pe be ge, pa ne tew gene, achu lei inspire de da, i lei tew chu da, nangnui lei ze ze, ze keu la lau pe ziegene, pechu du si be sang lei be rang da. Yes, naikum gene anui Zeme Hills Riders cheu ze form tew le da. Chige i founder da, zai anui kangpeu sau, pa wang ra chang lu mak ka, anui founder chang le te pe da. La tap mai tu da. A zi ne pum rui wangme da, i ne pum ramme da, Manipur gene da, sena zi ne i rui wangme ne me se lei. A zi a Kizibeng ne me, ya nam da. A gu blog zi a Azui ne me se da. Hamna kelum da, a zi zene, a pui be pum me, a gu channel zi zene, Zeme Mangka. Kelum da. A zi ne Kitile Ngame, a gu channel zi ne Kitile Blog. A zi da, a gu, a ram zi zene Churelo. A zi zene Dam le Pen me, i ne Salu me. A taksa ming ni me, a ram zi ne Laisong Bagen Bamdi. A gu YouTube channel zi ne Taksam Vice 19. Ngi be Pome, a ram zi ze Kokum. A gu channel zi zene Zeme ZK Local chu da. Nalung de, a ram ne Katnsi. Haimena du film ne a zi a Milungsanglen Riame, a ram zi a Nimlo, channel zi Explore with Achan. A zi zene Paning le, zene, a gu channel, a gu personal ba ko, anai a, anai gu channel, hang da gu ko sharing ko, kailu anai gu channel zi zene, CPS 1. A gu channel zi zene, Kisui Lung le Daime da. Kisui ba le, zai chak i zene, a gu blog zi zene, Ase Blog kai lam. A zi zene, Zai le, Riame, i ne, Salu me, zai, a gu channel zi ne, Zeme Naga Mukbang, se de lei. A zi zene, Yam ne. Kelum da, a zi zene Kemeu da, na gu channel zi ne, Neu Bem Pom me. A gu channel zi zene K Zeme Blog. A gu channel zi zene Porang ne me Pui da. Dus du i ne Tiong ge, nui gu sai de, a gu chat chimang da. Dus du masang ge. In mas du.